tawkpui pickle kan siam angoin chu hetiang ang hi kan mal thla a ti hian kan mal thla ani hei khate tu maya awesome ul de mek ka nuam re ul tu mal thlak chu turam se kamal thlak vek no khan fai takin kasila chuanin tui ka chuang sawa ta hian ka chum sok don ani minute nga ka sautir bor don ani mei sanga khan chumi no chuan ka ofanga amalte te in zai phel si lo khan ka zai kak vekanga bol lo that takin ama alu theina na chunga te khan a chan chu hetiang apum hi apon lam cha hi bol lo hian a hne chuan a chung lam kha atui thin lawa tin hetia chum masak sok hianin a helai kan zai phela amu lo chuak cheu angchi kha a om tlem pha a tin kan huna khan khatiang mu dip kha a udu ma chu tang chu aveng deuh don ani hetia kan ti hian ti hian kan lo da hula kan lo da dai shi phot don ani kan pickle siam na la kan man ra tur chu purun pum lian khat ania purun var hi pum ni tling lo pum khat le a phel ania hi afang zong chuan fang som ni borvel aniang chuan so thing hi in cheese ni borvel ani boka chuan he ta hianin marcha hi chi thum kamang dona kan marcha man kha chu du ni ta se chi khat chu pom man thei veka ke chu hei marcha shing hi atirim tui tu atanin kamang dona chuan hei tiang kashmiri mirch vai marcha ro se ang chi hi som panga tang som ni borvel arong te po siamanga thak vak lawa chuan ti thak tu tan khan king chili sap marcha rep kha pathum kamang bok dona rim tui bok don tu kan ni chuan hemi kitchen king le chan ki chat masala hi pickle masala hei man reng kha masala siama pianga pickle masala man ai khan arim dang ve deu petu tur tan khan kamang dona masala ngai na lo tan chuan hemi pani poi mang lo top pona thei vek thawani chuanin ta hian fish sauce oma kan fish sauce hi ati hang tu te ati ui tu te le ati al tu tan kan mang don ani chi kan mang lawang kan du chuanin hemi aya hianin chi le ngapi te ajinomo chicken powder te kha kan mang the ni chuan vinegar hi avong thatu turatanin kan mang bok don ani he kalo nei tlem to ang renga ma se vai khan kapol don ani chuanin hetilaya hianin chili powder omle a chili powder poi marcha zinga tel ang deuh khanin arong siam tu atan khanin kapol tel bok don ani ati thakbel bokanga mase tang hi chili powder thi pol nem lutuk cha akhadu a chuwang cha atok cha pol kha poimo heng ho zong hi grinder a hianin tui he no chan ve mi kada hi kapolanga ka hair koi vek don ani heng kan bol lo ron pol tur hi chu hemi recipe bi ka ta na ka man tur ani a kan lo siam ve tiang ang zong hi kan pol du lo ni point athlak na kha om ve kan ti kha tin masala te poi man lo top thea marcha te poi chikhat top aman thei ani tuna chuan kan lo siam chanang tawkpui kan chum sok kha alo dai to a khoingam lo ni to a chem kala a alai taka hian zai phel phok si lo khan ka zai kak don ani a bol lo te alu thatnan hetiang ang thlai na pon ni se a hela e hianin an mania chakna hi nge a chak thaberan tia amai ro chu adot tu a chon khatia chum sok anga e te hi ani leta a min po le an mania chakna kha nge apai kha ati chedeu lek thina ati tlem deu lek thina antia vainia hianin du chuanin hemi kan chum sok kan zai phel zo hian a bol hlote kan no khanin thlakila chokila ai themei dona mai ro chu vainia hian atui ka ti dan ve thung chu min deuania achan chu tawkpui hi a min nu po hian asak deu lek min lawang deu se tel nga hian om thina tin amin pole akhak na kha atlanyam ve a he changkha te boni thawa chuwang chuanin min deuin voinia chuanin kan siam don ani hei ti hian alai taka kalau zai kak taveka kan lo siam chanang tel hi no chan ve thingpui no chan ve omang borvel hi akan nan kan juk palanga bel kan chuanga thuka khan me kan lo on lowanga kan man huna kan on chau don ani lo chuanin meisa bel ruak chuan hi achidu emema non stick tang pe hi chu among hi kau du lu tukani ti
tihan asat hun kan nga kang ta hianin purun kha kan lo chante a purun var kan lo khe zo to a so thing po kan lo vel zo to a chuan grinder a hian tuna chuan purun var te so thing te le marcha ho te masala te nen kan lo hair koi don to ni chili powder hi tablespoon ni choi fian ni kha kan pol le anga hi kan pol nem lu tuk chuan ati khadu kan ti kha choi fian ni kan pol hian ati kha phashan lo ani chuanin masala hi kan du chuanin kitchen king masala kaman ang hi kan pol theya ani lo chuan pickle masala pa ngai kha apol theya fian te ni kan manga chuanin ta hianin chunky chat masala kha oma hi e fian te chan ve kan polanga chuan vinegar kha fian te ni kan pol boka chuanin heta hian fish sauce omle a fish sauce hi cho e fian lian ni 2 tablespoon kha kan pol le photanga al tok don lawa hi amai ro chu kan huna khan nakina fish sauce kan pol bel le don ani fish sauce kan nei lo chuan ni chin khan a man thei kha kalo soi to kha khang ho ka kan pol ve mai don ni ta hian chuan no chan ve tui kha a hair coin na lama pui tu turin grinder a ka chunga ti hian ka hair coin don ani tihan kalau hair koi to a hi nakina kan Tawkpui pickle siamna atan khanin kan mang don ani meisa nga khan tel 250 ml no khat omang bol vel kha ka thlaka chuan ka chuang huya purun ka chan som kha ka kang hui ma sa khota chuan marcha kha ka chan te a marcha sing kha ka thlak le bok ani mei hi kan lo ti nya mang sima tuna chuan kan chili paste siam kha kan lo thla kang mei nya makhan kala ur char chara a thwana tui khanau chan vele borvel 1/4 cup borvel anyang kha tui ka pola chuanin thatakin ka chaw pola khumi tui kan polte a herna na kan tui man kan polte khang zong kha ti hian kan ur ro le vek don na tel kha aron lan chwa ma lo kha kan uranga chuan marcha po hi alo minanga pumna tur te kha avenga nga chu ba ka chuanin a chhema tur kha aron ro kha chuan alo veng bok don ani hian me nyama atel khu aron tlet sar nu po hianin kan ur le ngaranga azawain minute som chung kha kan ur don ani marcha te le abol lo masala te le purun var so thing khang te po kha alo muirim tui chema ti hian chuan kan Tawkpui pickle tur kha kan zukthla kanga thattakin kan chaw polanga mei kan tinya manga fish sauce kha kan pol to don ani fish sauce hi tablespoon li kan polang hemi hi kan nei ve kher lo chuanin ngapi le chi kha polmei turania chuan hemi fish sauce hi kan nei the ero chuanin hetia fish sauce ngei pol hian atui big em a aldan te a hang dan te kha atak tui big em ani heti top po hian fish sauce kan tel zo hianin reilo te urila a ei thei mai to ani adu tan chuan hel deuh du tan chuan ma se amin kan dua chuwang chuanin kan ur le deuh cher doni ke ni chuan minute som thum vel kan ur le to a ama po hi ti hian fianin han nemila a pher deuh thei ta a chuan khami a pher deuh chunga khan a bol lo ho hi alu that le zwal nan le a hne deuh nan ti hian fian hianin kan nem pher deuh lek ani soitawng khan a hel deuh po in a ei thei veka a hrisel zo kan ti kha hel deuh pon ma se tui ti dan hi mishing hian kan nei ve thewa chuwang chuan ke a hel deuh kha
tui ka tivak lawa chu wang chuanin a min deuh tur khan ka ur le ngar ani hemi a min zong le a hel zong hi chu mani du dan ang khani ta se kan chuan rei zong le zong lo pokha kan ur char chara min dan kan du tok nuwa khan a top beratan chat masala hi fian te chan ve ka pol le a he hianin ati albel ba ka khan thur kha apek bel dona chat masala hianin chipa ngai ba ka khan black salt te mo khatyang angkha atel boka chuanin chuba ka chuanin athurna atan khan thei hai le thei bu fai te tengtere powder dip kha tel boka chuanin he athak sek tu atan khanin marcha eng te so thing te thing marcha dip te atel boka ni hi voinia kan Tawkpui pickle siam chu lonita bottle ka thunanga tel ka leile don ani kan sha tangin Tawkpui chu athlum deuh surani kha akhak dan hi ane pe mema chuan kan bol lopol ui al thur ti vel ho rim tenen khanin ain cho be fu in atui em emani hi alo dai to a chu wang chuan glass jar silfai sa shruk hulle chunga hian kathuna chumi nuwa chuanin achim chinin tel kan elai chuan hmui po ngai lo kha kha ka le lut top ani tia tel kan le lu hianin a hmuar tur te a hing tur te kha aveng dona tihan fricha kada lu thina ka siam zo sa hi e khop te te in ka swak swaka atel swak tel lo the ang ber tur hian tel kha halo tlem to chuanin achim chin khan kan elai chuan hmui po ngai lo ka ti to kha kha ka le lut le top thina chuti chuan rei tak chung da that thei don ani hing lo le chelo le hmar lo khan zong hi voinia kan Tawkpui pickle siam kan ron ti lan thei chu alo ni ta a kan video siam te min lo thlir sak thina kan lom em ma min la subscribe lo te khan khongai takin min subscribe ula like le comment khatyang share lampanga te khan chan min lo lak pui zel don nya zawai chunga kalome